bore da. Diolch yn fawr iawn i chi am ymlwybro yma trwy'r tywydd, a chroeso i Cymdeithas Cledwyn. Cymdeithas Cledwyn yw Cymdeithas iaith Gymraeg, y Blaid Lafur, wedi sefydlu i hyrwyddo'r iaith ac i greu mami trafod. A dwi'n gybryd wastad mae'n deg i wedi bod yn fygwrfa annibyniaeth barn, dwi'n licio dweud. A arbennig o bles i gael Eluned, y Prif Weinidog dynnu, a hefyd y sgwrs dy fabu di yw Cymdeithas Cledwyn, nôl yn 2001. Felly, croeso nôl, ni a fi yn edrych ar ôl y peth, ar dy ran di, ond mae'n deg cael ti yma, ac o'n i'n meddwl, falle fydden ni'n dechrau trwy ofyn i ti, beth oedd ysbardyn i ddechrau hwn nôl yn 2001? O, diolch, a diolch i chi am droi lan heddi. Wel, nath ddechrau achos beth nes i sylwi o bod ddim cyfle gyda ni ti fewn i Blaid Lafur i drafod materion trwy gyfrwng Gymraeg. Ac oedd angen swyddfa ar o'n i'n neud hynny. Ac felly, be nes i oedd just setlo fe lan. Oedd dim democratia sy'n gwneud mai hi o gwbl. Oedd hi'n just rhywbeth nes i setlo lan ac wedi wneud am flynyddoedd lawer. Ac actually, un o'r pethau o'n i'n neud oedd sicrhau bod ni'n trafod pethau, falle, fydde o ddiddordeb i bobl. Ar y dechrau, nes i pwynt o weud bod ni ddim yn ei drafod y iaith Gymraeg. Achos o'n i ddim eisiau iddi fod just ynglyn â'r iaith Gymraeg. O'n i eisiau fe fod yn rhywbeth lle ni cyfathrebu am wleidyddiaeth trwy gyfrwng y Gymraeg. Yn amlwg yn Ynys Mlaen, ni wedi bod yn neud lot trwy am yr iaith Gymraeg hefyd. Ond beth o'n i'n neud oedd sicrhau bod na gyfle gyda ni, yn sicr yn cynhadledd Blaid Lafur ag ar faes y Steddfod i wneud yn siŵr bod platfform gyda ni. A oedd e'n ddiddorol iawn dros y blynyddoedd, achos mae'r perthynas gyda'r iaith Gymraeg wedi newid tu fyny Blaid Lafur dros 50 mlynedd diwetha. Dwi'n meddwl yn ystod y cyfnod yna, mae'n wir i weud, pobl fel fi a si yn cael ei gweld fel, hang on, really, ydyn nhw yn y blaid cywir, achos bod ni... Dwi ddim yn adnabod beth chi'n gweud o gwbl, ddim yn gwybod beth ti'n siarad. So dwi'n meddwl, ni wedi bod ar siwrne, ac i ni mewn sefyllfa gwbl wahanol erbyn heddi. Ni sydd wedi roi'r syniad yna bod angen i ni gael nod o filiwn o siaradwyr. Mae yna gwedd newydd wedi bod o ran nifer o ysgolion Cymraeg er enghraifft. Nid jyst o ran beth ni'n eisiau gweld, ond ynglyn â beth yw disgwyliadau ni yn gynghorau lleol ag ati. Ond un o'r pethau arall wnaethon ni, o'n i bach yn ddrwg yn y dyddiau cynnar hynny, oedd gan bod hi'n gwybod bod neb ar y top yn y Blaid Lafur yng Nghymru yn medru'r Gymraeg, o'n i wastad yn cael rili controversial ar yr agenda. So oedd na un gynhadledd lle o'n nhw wedi gweud chi ddim yn cael trafod rhyfel Iraq. So be nes i oedd wneud yn siŵr bod ni yn neud e trwy gyfrwng y Gymraeg, a oedd yn clem dyn nhw bod wedi digwydd tam bod ni wedi neud e. A'r unig le o'n i actually yn trafod rhyfel yn Iraq yn gynhadledd y Blaid Lafur oedd yn Cymdeithas Cledwyn. A oedd yn ddorol, achos beth ddigwyddodd wedyn, oedd bod lot o bobl oedd yn ddi-Gymraeg wedi troi lan, ac oedd lot o bethau, pwy bynnag o'n i'n anhapus gyda beth oedd yn digwydd tu fewn y Blaid Lafur, o'n i'n trafod o'n i'n neud i siŵr bod ni'n rhoi pwnc yna. So fi'n cofio, er enghraifft, nathon nhw, o'n i'n anhapus iawn, bod nhw wedi liberaliso'r rheolau ar gyfer betio. Yn cofio'r grand casinos ag ati. So o'n i'n really grac ynglyn â hynny, so o'n i'n meddwl, ni'n drafod hynny. So o'n i'n cymryd y cyfle i roi kind of pet issues fi, o'n i'n grac gyda ti fewn y Blaid Lafur ar yr agenda gwleidyddol. So, so ddim eisiau neb arall i wneud ni gyda Sarri y Fosnaz, ond oedd e'n platform nes y fyddol. No, okay. A falle dawn ni nôl at cwpl o'r sicrhau iaith, a cwpl o'r cwestiynau yna, ond le o'n i moyn dechrau, falle, oedd
os dwi'n iawn, di Mercher fydde wedi bod yn Prif Weinidog am blwyddyn yn union, dwi'n credu. So, os ti'n edrych nôl ar y blwyddyn na, beth yw'r un peth i ti'n fwyaf bawch ohono? Wel, dwi'n meddwl ffaith bod fi wedi, y peth cyntaf nes i oedd mynd mas i wrando. A un o'r pethau, pan chi wedi bod mewn grym am amser hir, mae rhaid i chi wneud i siŵr bod chi dal mewn cysylltiad gyda beth mae pobl ar lawr gladd yn meddwl. Ac o'n i'n poeni bod na datgysylltiad yn dechrau codi. A dyna pam peth cyntaf nes i oedd mynd o gwmpas Cymru, gwrando ar bobl, dod nôl gyda y blaenoriaethau nhw. Beth o'n nhw'n siarad am, heb dim ffilter. So yn aml, os ydych chi mewn llywodraeth, erbyn i pethau cyrraedd chi, mae wedi bod trwy cymaint o filters, no beth chi'n cael, jyst yn rhywbeth eitha bland. A beth sy'n bwysig yw bod chi'n gwrando ar beth sy'n cael ei gweud o lawr gwlad, heb y filter yna. A dyna be nes i, dod nôl 4 blaenoriaeth, neud yn siŵr bod ni'n gwertha gwasanaeth iechyd, neud yn siŵr bod ni'n adeiladu mwy o dau, neud yn siŵr ein bod ni'n cryfhau'r economi. Ni wedi gweld 30% o gynnydd o ran y nifer o swyddi sydd wedi dod mewn o ran buddsoddiad allanol, jyst yn y flwyddyn diwetha. Mae hwnna'n bycio'r trend am gwerth Deyrnas Unedig. A hefyd wneud yn siŵr ein bod ni'n cryfhau trafnidiaeth gyhoeddus ac yn llenwi potholes. Mae potholes yn rili bwysig i bobl. So mae wneud y pethau bara menyn yna yn bwysig a delifro'r rheini. So i fi, delivery yw'r peth mwyaf pwysig. Dyna be fi wedi bod yn ffel canolbwyntio ar. Dwi'n cyfo fydde rai pobl yn gweud, maen nhw'n bedwar thema, bydde neb yn dadle dyn nhw, mae'n debyg, mae angen clywed gan bobl y sgwrs. Beth nath dy syni di fwyaf o'r gwrando? Beth o ti ddim yn dwsto clywed a nes i glywed? Wel, oedd potholes yn big deal. So dwi'n ddim yn rhywbeth sy'n codi i top o'r agenda gwleidyddol na mae'n iawn, ond oedd e'n rili bwysig ar lawr gwlad. Y peth arall oedd yn ddiddorol i fi oedd bod lot o menywod wedi dod lan athau a gofyn i fi wneud stwff ar iechyd menywod. A dwi'n meddwl bydden nhw wedi gweud hwnna i ddim oedd yn arwen. So nhw fod o'n dweud wrtha i, ac bod fi'n menyw, bod fi'n gwrando arnyn nhw, a un o'r pethau ni wedi gwneud nawr yw bod ni'n cael hwb iechyd menywod ym mhob rhan o Gymru. Mae hwnna'n mynd i cael ei bilifro cyn yr etholiad nesaf. A hefyd ni'n mynd i buddsoddi 3 miliwn o bunnau mewn i iechyd, ymchwil iechyd menywod. Achos di ni ddim wedi cael yr arian dylen o bod wedi cael am blynyddoedd. A fi yn meddwl bod e'n bwysig fel arweinydd sy'n ben y waith, y mod i yn ymater i hynny. So wedyn, os ni'n mynd y cloc mlaen ychydig o dychrau'r blwyddyn, dwi'n credu nôl yn mis Ebrill, mis Mai, sefyll di lan yn yr Pier Heads, Mae Caerdydd, a mae'r arall fawr. A siŵr o fod y peth fydd lot o bobl yn cofio o hwnna yw y ffordd goch Gymreig. Falle i dechrau, beth yw'r ffordd goch Gymreig? Wel, mae'r ffordd sy'n yn gyntaf yn ymateb i ofynion Cymru. So, gofynion Cymru sydd yn dod yn gyntaf, ac mae rhaid ni ymateb mewn ffordd sydd yn cyd-fynd gyda'n gwerthoedd safur ni. Ond hefyd ein bod ni yn cefnogi datganolus ac ein bod ni yn gwsio am degwch ac ein bod ni yn ymladd am y pobl sydd falle ddim mewn sefyllfa ymladd dros eu hunain. Felly mae'r gwerthoedd yna, mae'n rhan o ddafodiad, dyw e ddim mewn gwirionedd yn rhywbeth newydd. Yr wythnos nesaf, ni fyddai'n cymryd rhan mewn digwyddiad i goffau Jim Griffiths. Mae traddodiad Jim Griffiths yna wedi bod yn arthal. Mae'n Cledwyn Hughes. Mae hwn yn draddodiad Cymreig
A dwi jyst yn agor sgwrs o Red Welsh Water, mae hwnna yn rhan o draddodiad. Felly, dwi'n meddwl bod e'n bwysig ein bod ni'n neud beth sy'n iawn ar gyfer Cymru, ac ambell waith bydd hwnna yn gwrthdaro i raddau gyda beth mae'r blaid canolig Brydeinig yn gwsio. Ond mae hwnna'n oce. Mae eisiau ni jyst ymlacio ynglyn â hynny. Dyna beth yw'r datganoli. A tyd, un beth sy'n ddiddorol i fi ar y pwynt yna yw pam dwi'n edrych ar y newyddion y dilyn pethau, mae'n taro fi bod e ddim yn ddadleuol iawn pam mae Andy Burnham yn sefyll lan ac yn gweud Manceinion gyntaf, presennol dyddio'r geirio yna, pan bod Sadiq Khan yn creu lot o draffer i arweinwyr llafur Prydeinig. Dwi jyst wastad yn meddwl bod pobl yn, fel tysyn nhw'n meddwl fod e'n beth ryfedd iawn, nid falle jyst ti yn bersonol, ond pan mae Prif Weinidog arweinwyr llafur Cymru neu hwnna, falle bod e ddim cweit yr un triniau, a na rhai o'r arweinwyr eraill, gweda wahodd di gytuno â rhywbeth dadleuol fyna, ond dwi'n tybio pam fod pobl yn gweld e'n cymaint o ffys, pan y ti'n dweud, pwy fydde'n dychmygu na fydde Prif Weinidog Cymru yn sefyll lan dros Gymru, yn sefyll cornel Cymru. Wel, dwi'n amasoi, ni'n edrych arno fe trwy'n lens Cymreig ni, a falle fi'n siŵr bod os chi'n edrych trwy lens Manceinion, bydden nhw'n gweld fel bod na wrth aro yna hefyd. Ond dwi'n eisiau gweld fel gwrs aro, dwi'n jyst yn meddwl, mae'n rhaid i pob un ymlacio fan hyn, dwi'n mynd i wneud yng ngored os ymlaen i. Dyna yw'n swyddi, a dos mae hwnna yn rhywbeth sefus wrth yna. A dwi'n really proud o'r ffaith bod fi wedi wneud yn glir enghraifft pan fath i'r Winter Fuel Allowance, bod fi wedi bod yn glir. Mae hwnna'n mynd i niweidio fwy o bobl yng Nghymru, achos mae'n poblogaeth ni yn fwy oedrannus na yn Lloegr. Yr un peth gyda'r wealth of benefits. Oedd yn rhan o ddisgwyliad, dwi'n meddwl, i fi sefyll lan dros pobl yng Nghymru. A pethau fel hyd yn oed, ond mae rhaid yn ardal yn amlwg i ni'n wahanol. Mae'r pwyslais a mae'r impact ar ni yn fwy falle nag yw yn Lloegr. Mae iawn bob i sefyll lan, a dwi'n fach bod y troed y Llynes y Brydeinig wedi newid o ran hynny. Ac ambell waith, mae'n iawn hefyd i wneud acos sonladol. Dwi'n gwybod bod hwnna dyn yn plan o'n yr un i chi, ond dwi'n meddwl bod pobl yng Nghymru ar enghraifft yn poeni am beth yn y gweld, that is things sy'n digwydd yn Palestine. A dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n siarad lan yn yr achosion hynny hefyd, felly des i mas yn gynnar ar y ffaith bod fi eisiau gweld Palestine yn cael i cydnabod fel gwlad. Wedyn, i ni ar y maes, allwn ni ddim cael nos yn steddfod heb rhyw fath o ffrai am yr iaith, neu rhyw fath o ddadl, mae'n siŵr. Ti wedi bod yn weinidog dros y Gymraeg, wrth gwrs, a mae'n bwnc sy'n agos at y galon di. Mae'n taro fi y drafodaeth ar hyn o bryd, a mae hwn yn beth, i ni wedi dod yn beth, taw ffon yw'r drafodaeth, yw defnydd. Defnydd. A wedyn, es i nôl yn ddiweddar, a darllen darlith radio na David Eil roi yn 1990 a deglans o'r Bwrdd Iaith. Ac o'n i'n ryfeddu braidd, oherwydd beth oedd e'n sôn am? Defnydd. Ac yn herio'r Cymru, oedden ni gyd yn gwneud defnydd o'r iaith, oedden ni'n mynnu cael defnydd ohono ben yn bywydau bob dydd. Beth yw diddehongliad di o ran y cwestiwn mae pawb yn trafod? Should ni'n hybu defnydd ymarferol o'r peth pob dydd? Fi'n meddwl bod hwnna'n allan fwy o sialens yn dim byd arall. So, ni'n gallu gwneud ein gallu fel sylwadwyr i roi mesur yma lle i weld twf o ran addysg, a chi wedi gweld bod deddf addysg newydd wedi dod mewn nawr, ac mae nod gyda ni o gael tua 40% o blant ysgol yn mynd i ysgolion Cymraeg ar yn 2010. Mae hwnna'n yn fynydd
Ond ni'n gallu neud stwff fel Llywodraeth, a rhoi camau mewn lle i sicrhau bod hynny'n digwydd. Ond chi ffili forsio ddyn i siarad iawn. So mae rhaid i chi, mae hwnna yn fwy caled, mae ochr diwylliannol yna. A mae'n ddiddorol, es i ysgol Gymraeg, iaith yr iard, o Saesneg. Mae hwnna'n dal i ddigwydd ar draws Cymru. Ac felly, chymod, sut ydych chi'n troi hwnna mewn i rhywbeth lle, chymod, ych chi'n cael pobl. Hwnna yw'r gampfa. Gyda pham dwi'n meddwl bod pethau fel yr urdd mor bwysig. Bod pobl yn chwarae ffwtbol sy'n gyfrwng Gymraeg, bod nhw'n neud defnydd o'r Gymraeg mewn ffordd rili cymdeithasol. Ydy dwi'n meddwl bod yr urdd yn hollol ganolig i'r twf yna o ran defnydd. A sicrhau bod plant sy'n fas i'r ysgol, yn sicr pan es i ysgol yn Caerdydd, yr unig ysgol Gymraeg, oedd hi'n iaith hollol artiffisial. O'n i byth yn clywed yn nghymuned i. Oedd hi jyst rhywun rhywbeth os ti'n clywed yn ysgol. So, oedd hi'n sioc i fi ddod i'r Steddfod. Fi'n cofio oedd ymrawd i wedi dod ath ei Felyn Heli pan oedd e tua 22. A oedd e wedi mynd trwy ysgol Gymraeg. A oedd e jyst i cael sioc o weld bod yr Esymraeg actually'n iaith fyw. Achos oedd wedi byw mewn byd hollol artiffisial. A mae hwnna'n newid, dwi'n meddwl, nawr. So mae cymaint o bobl o ar draws Cymru sy'n symud i Gaerdydd. So O'n i'n mynd i weid, mae'n gwahanol iawn i'n nawr. Mae Caerdydd nawr, os ydych clywed Cymraeg, beth sy'n colli yw sefyll lle fi'n byw nawr yn Hyddewi, oedd yn ganolfan, still pob un yn siarad Cymraeg. Does Braeg nid yn siarad Cymraeg yna nawr. A dyna, mae hwnna i fi yn gymaint o fygythiad ag unrhyw beth arall nawr. Sut i ni'n cadw Cymraeg yn yr ardaloedd traddodiadol Gymraeg yna. Ac yn amlwg fel Llywodraeth, ni'n rhoi lot o bwyslais ar hynny nawr. Mae gyda ni y grŵp yma sydd yn helpu ni allan i weld beth yn ei wneud yn yr ardaloedd hynny. A mae'n gymlath, mae pethau fel prisiau tai yn bwysig. Sut ydych chi'n cadw pobl yn yr ardal? Ond wedyn yma'n bach yn fwy positif fel, ti'n gallu gweithio nawr o'r ardaloedd hynny mewn ffordd doedd ddim yn bosibl. Felly mae Llywodraeth Cymru gyda chi'n gallu gweithio Llywodraeth Cymru o ble bynnag nawr yng Nghymru achos chi'n gallu gweithio o adre. So mae yna pethau positif a negatif yn digwydd, ond mae rhaid i ni sicrhau yn bod ni ddim jyst yn gweld y twf yna yn y dinasoedd, ond bod ni ddim yn colli tir yn yr ardal Cymraeg ni, a ni yn gweld hynny'n digwydd. Ond y peth positif wrth gwrs yw, cyn i ni gael Senedd yng Nghymru, oedd loads o bobl yna oedd yn gadael o'r ardaloedd yna, yn gadael i Loegr. Nawr mae lot o'n yn dod i Gaerdydd, so le ydyn ni ddim yn colli nhw o Gymru. O Gymru Swyr, ie. Dwi eisiau rhoi cyfle i bobl holi, ond jyst cyn neud yna, i ni 9 mis o etholiad blwyddyn nesaf. O'n i eisiau rannu rhywbeth y ti. O fewn y Blaid Lafur, dwi'n teimlo bod fi'n clywed 2 ddadl wahanol. Felly, doedd dim cudio'r ffaith fod polepinio ddim yn bopeth, ond yn awgrymu, fel maen nhw wastad yn, fydden ni'n dweud, cyn etholiad yng Nghymru, bod e'n mynd i fod yn etholiad heriol i'r Blaid Lafur. Dwi'n clywed, mae un grŵp o bobl, fel jyst yn nhw'n gweud, mae trafferth cyfathrebu fan hyn, petai pobl yn deall popeth mae'r Llafur Cymru a partneriaeth wedi gyflawni, beth nath yr Rufeiniaid eriod i ni, math o beth, wedyn fydde mwy o bobl yn gefnogol. A wedyn dwi'n clywed grŵp arall o bobl sy'n gweud, wel na, mae pobl yn gwybod beth mae'r Llywodraeth wedi blaenoriaethu, a dyn nhw ddim yn, mae lot o bobl ddim yn licio fe. Siwr i ti'n dehongli'r her a'r gwahanol ddadleuon o ran strategaeth etholiadol? Wel, fi'n meddwl bod her cyfasedyn gyda ni. Mae'n diddorol, os ti jyst yn edrych ar NHS yn enghraifft, pobl yn gweud, dyw'r NHS yn gweithio yng Nghymru. Sy'n rhoi enghraifft i chi, yn y gogledd yma,
Mae 700,000 o bobl yn byw yn ardal Betsi Cadwaladr. Wel, faint o appointments sydd yn digwydd bob mis? 600,000 pob mis mewn pobl o rai o 700,000 o bobl. So pan mae pobl yn gweud yr NHS yn gweithio, mae'n gweithio i rywun, mae'n gweithio i 600,000 o bobl sydd wedi cael apwyntiad yn y mis yna. Felly, dwi yn meddwl bod e'n bwysig bod ni'n cadw persbectif. Ac wrth gwrs, os ni'n wrth o gwella yn arbennig pan mae'n dod o'r NHS yn becti. Ond dwi'n meddwl i fi beth sy'n bwysig, yw nid jyst beth sy'n ni'n dilifro nawr, ond beth sy'n ucheldes ni ar gyfer y dyfodol, beth sy'n gweledigaeth ni ar gyfer y dyfodol, a ble ni eisiau cymryd Cymru i hi, beth yw cyfeiriad am y dyfodol. A dwi'n meddwl bod angen moderneisio nhw ni fel gwlad. Nes i bwynt yn y cenhadledd yn ddiweddol o ddweud, mae diddordeb mawr i ni weld y ffordd ni'n gweithio yn wahanol. Mae AI yn mynd i ddigwydd. So, sut ni'n mynd i ddefnyddio fe yn llys ni yng Nghymru? Sut ni'n mynd i defnyddio fe i wella yr NHS, i gwella sut ni'n gwneud pethau difenn y Llywodraeth a gwasanaethau cyhoeddus ni? Sut ni'n gallu defnyddio fe fel bod pob plentyn unigol yn gallu cael falle cwricwlwm wedi i anlinellu nhw'n bersonol. Mae pethau fel hyn yn gallu digwydd nawr gyda technoleg modern, a dwi'n meddwl bod e'n bwysig bod ni'n gwthio mewn i hynny, a bod ni'n edrych i'r dyfodol, a ddim ofn y dyfodol, ond un o'r pethau dwi eisiau gwneud lot fwy o yw sicrhau bod ni'n cryfhau'r economi. Os nag ni'n cryfhau'r economi, byddwn ni wastod mewn sefyllfa o ddibyniaeth. A dwi ddim eisiau bod yn sefyllfa o ddibyniaeth. Dwi eisiau ni sefyll yn llawer yn hynny, ni bod yn gryf, so ni gallu wedi yn buddsoddi yn y pethau sy'n bwysig i bobl Cymru. A ffen i ddim mlaen o spel, ond dim ond rhoi cyfle i bobl. Does dim mic sy'n symud o gwmpas ben yr hyn. O ma na un ymdderiadau. Diolch Nia. Pwy sydd am yn cychwyn ni gyda sylw neu gwestiwn? Ie, na mi. Diolch yn fawr. Cwestiwn am polisi addysg. O ran ariannu prifysgolion, yn amlwg bod hynny'n broblem nawr ar hyn o bryd. At y tair ni i'r Alban am y brifysgol, but ysgrifennu sydd fod yn dod nôl. Ond reality, there's lots ddim. Mae lot yn gadael, yn mynd i Loegr a ddim yn dod nôl. Yn yr Alban mae tuition am ddim yn amlwg a mae gymaint yn aros yn yr Alban. Los yn gadael heb ddoledwedd hefyd sydd yn lleihau baich enfawr. Pa mor gynialadwy yw'r ffesiwn yn cadw polisi o gallu roi arian i gyfyrwyr adael Cymru, neu hyd yn oed, pa mor gynialadwy i peidio cadw tuition am ddim yng Nghymru. Os ni eisiau cyrraedd y targed miliwn y dagwyr, mae'n meddwl i bod pobl syblu y faint o siaradwyr sydd gyda ni nawr hefyd. Felly mae'n gretus o dau prong. Un, pa mor gynialadwy yw'r polisi ar hyn o bryd o ran tuition fees. A dau, ydych chi'n meddwl yn mynd i gyrraedd y targed miliwn y siaradwyr? Achos dim ond bit, 3 centrus sydd gyda ni ar ôl nawr. Blwyddyn, tal mlynedd yn ôl, after nifer law, fi'n credu pan oedd lot yn disgwyl y fe, gynyddu neu hyn oed aros yn ffyr. Felly, dyna'r ddau gwestiwn o ran tuition fees a hefyd, ydych chi'n meddwl yn mynd i gyrraedd miliwn y siaradwyr yn 2030? A nid gan yr annual population survey, ond gan y nifer ffensio peri. Diolch. Wel, fi'n meddwl bod model sut mae ariannu prifysgolion yn mynd i orfod newid, ac dyw e ddim yn gynaladwy neb ar draws y Deyrnas Unedig ar hyn o bryd. Mae'r ffaith bod collapse wedi bod yn y nifer o y fyfyrwyr rhyngwladol, mae hwnna wedi effeithio yn fawr ar i model ariannol nhw. Dwi ddim yn mynd i ymddiheurio am y ffaith ein bod ni yn helpu pobl o Gymru i sicrhau bod nhw'n cael hyfforddiant i ddewn eu cyddas i Gymru, mae hwnna'n OK. Dwi'n meddwl bod, ond dwi'n awyddus iawn i bobl god nôl. Wys chi'n edrych ar faint o bobl sy'n dod mewn a dod allan. I ni yn ennill lot o bobl hefyd i dod o Loegr. Felly mae'r balans mwy na lai yr un peth. Os o'n i'n gweld bod y balans ddim yr un peth, bydden ni'n poeni, ond o beth o'n i'n gweld, mae lot o bobl yn dod i Gymru, yn aros i Gymru, yng Nghymru,
Ond dwi yn meddwl bod angen i ni wneud fwy o ran cael pobl i ddod nôl a sicrhau bod cyfle gyda nhw dod nôl. Mwyn wneud hynny, mae chi sicrhau bod swyddi yn nhw. So, i fi, mae'r thing yma o mae'r rhaid i ni adeiladu'r economi yn ganolig i sicrhau bod pobl yn dod adre. A dwi'n meddwl bod hwnna'n, i fi, mae hwnna'n bwysig bod ni'n gwneud hynna ar draws Cymru. A jyst o ran y ffordd ni'n ariannu, i ni'n eitha hael yn y ffordd ni'n ariannu myfyrwyr ar hyn o bryd. Dwi'n siŵr os mae pobl yn gwerthfawrogi pa mor hael ydyn ni, ond i ni, cymod, un o gledydd mwy a hael yn y Deyrnas Unedig. Ond dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n cael pobl i ddod nôl. A hefyd dwi'n bod yn bwysig bod ni'n ystyried y ffordd mae sut ni'n hyfforddi yn newid. So, chi'n meddwl am pa mor gyflym mae'r byd yn newid, mae rhaid i hyfforddiant newid yn lot yn fwy cyflym. Ond dwi'n meddwl bod rhaid ni feddwl am, really, os rhaid i chi wneud 3 flynedd am bob cwrs, ydyn ni'n gallu cael pobl, ni'n mynd i gofod ail hyfforddi pobl trwy gydol eu bywydau nhw. Cos bydd swyddi yna yn cael ei creu ac yn stopio. So mae rhaid i ni gyd o'r hyfforddi. So mae cael kind of cyrsiau hyfforddiant sydd ddim ac yn intense. Dwi'n meddwl bod angen i ni weld fwy o'r math o bethau hynny, ond byddai rhaid i pobl jyst newid i meddylfryd ni hynny ddigwyd. Os na gen i wneud hynny, fel gwlad, fi'n meddwl bod y sector praise ac yn mynd mewn iddo fe. A fi eisiau i ni cael y sector cyhoeddus yn y maes yna, yn ogystal a'r sector preifat sydd yn aml. Diolch. O sylw neu gwestiwn arall gan unrhyw un? Ie, mae ni. Diolch. Sorry, my Welsh isn't great, but I just wondered about, obviously reform is posed as like a very big threat to all of every party in Wales right now. And I wondered sort of what the current like Welsh Labour response to this has been, whether you think that's working and what the sort of plans are moving forward in trying to sort of address what has swayed people to be supporting reform in the Senedd election. Thank you. Wel, diolch. A fi'n meddwl bod rhaid ni gymryd bygythiad y sôn o ddifri. Dwi'n meddwl bod e'n rhywbeth difrifol iawn. Fyddai'n gallu gwneud newid arusol i'n gwlad ni. Mae pasau ni cymryd yn gynesol heddi yn bethau falle fydde dan fygythiad. Fel prescription am ddim, ffaith bod yr NHS yn bodoli. Yr holl bethau yma, mae pobl jyst yn meddwl bod nhw'n trwy'r amser, a does ddim, dyw hwnna ddim yn rhywbeth dyle pobl tymau gyda llaw. Mae gyda ni brofiad wrth gwrs yn y Senedd o weld tîm Nigel Farage lan yn agos. Yn y etholiad yn 2016, 7 o nhw wedi cael ei ethol i UKIP erbyn diwedd y tymor, oedd 6 o nhw wedi gadael y blaid ac wedi ymuno mewn 3 plaid gwahanol. So dyna yw track record plaid Nigel Farage yng Nghymru. Dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni yn atgoffa phobl o hynny ac yn atgoffa nhw o beth sydd mewn jeopardy os na gen nhw yn sicrhau bod nhw'n glir ynglyn â beth mae reform yn golygu bywydau bob dydd. A'r un peth arall, maen nhw'n sôn lot am wastraff. Beth mae wastraff yn golygu nhw yw y stad fach. Maen nhw eisiau gweld stad sy'n ffai. Mae hwnna'n golygu toriadau i'r sector cyhoeddus. Mae hwnna'n golygu bod y canod o filoedd o bobl sydd yn gweithio yng Nghymru yn y sector cyhoeddus, bod lot ohonyn nhw o dan fygythiad. Mae'n bwysig bod pobl yn cael ei asgoch o hynny hefyd. A fi'n credu y sylw am reform yn un amserol. Beth wyt ti'n meddwl wedyn am yr ochr arall y fygythiad etholiadol, nid fod Plaid Cymru yn hybu yn amlwg yn syml yn blaid yr y chwith, ond yn amlwg Plaid Cymru o bosib fydd yna blaid newydd asgell chwith, a falle bod y system etholiadol fan hyn
allech chi ddadle bod bydd e'n helpu hwnna, neu falle bod e'n neud yn anodd. Beth wyt ti'n meddwl wedyn o'r heri'r blaid lafur o'r cyfeiriad arall wedyn? Wel, dyn ni'n gwybod eto, dyn ni'n gwybod beth maen nhw yn bwriadu wneud yn y etholiad. Ond fi'n meddwl beth sy'n bwysig i mi yn y blaid lafur yw i goffa pobl beth i ni wedi delifro a beth sydd dan fygythiad. Mae'r ffaith yw yn ystod y flwyddyn diwethaf yma, oedd 1.6 biliwn o bunnau yn ychwanegol gyda ni i wario fel canlyniad i'r arian dath o'r Llywodraeth yn South Effant. A mi nath Plaid Cymru pleidleisio gyda'r Tories i blocio'r arian yna rhag mynd at yn cymunedau ni. A mae hwnna yn dangos, mae gemau gwleidyddol yma yn rhaid difrifol. Pe bydda y cyllid yna ddim wedi mynd trwodd, mi fydda ni wedi gweld ffordd erchol ar rheng flaen yn ein gwasanaethau cyhoeddus yn cynnwys yn yr NHS. Diolch beth na nath nhw ennill, ond dyna beth na Plaid Cymru a Tories yn ystod y bleidlais ar y cyllideb. Fe na un cynnig arall, o dod na sylw neu gwestiwn, dwi ddim yn gweld un, felly o dwy beth arall o'n i'n mynd i gynnig. Un yw, heb ddisgwyl i ti gyhoeddi manifesto ar lwyfan, wrth edrych fel ti'n sôn am i'r dyfodol, i'r etholiad, mewn etholiad a thi hwnt, beth yw'r un peth, yr un maes ti'n fwyaf cyffroes am, ti'n meddwl, le allu di a dy lywodraeth di wneud y gwahaniaeth mwyaf nawr i ddyfodol Cymru os yn ennill yr etholiad nesaf? Wel, mae pwyslais fi yn sicr yn mynd i fod ar tyfu'r economi. A'r sicrhau ein bod ni'n gweld ble mae'r cyfleoedd gyda ni yng Nghymru i sicrhau ein bod ni'n gweld twf ar draws Cymru hefyd. So na'r peth pwysig yw bod ni ddim jyst yn gweld yma'n un rhan o Gymru, ond ein bod ni yn gweithio ac yn gweithio tuag at dyfodol ac yn pwyso mewn i'r ffaith bod y byd yn newid. A bod ni ddim yn ofn moderneiddio. A hwnna i fi yw falle un o'r newidiadau gwelwch chi yn y dyfodol wrth i yw bod fi'n mynd i pwysleisio economi. Os nag oes gyda chi economi cryf, allwch chi ddim ariannu gwasanaethau cyhoeddus, a mi fyddwn ni yn dibynnol trwy'r amser a beth sy'n dod o Westminster, a dwi eisiau bod mewn sefyllfa, dwi'n crowd o fod yn rhan o'r Deyrnas Unedig, dwi eisiau cario ymlaen i bod yn rhan o'r Deyrnas Unedig, ond dwi eisiau bod mewn sefyllfa lle ni'n rhan cryf o economi cryf, a beth sy'n angen yma, ni roi help i bobl, mae yna gormod o bobl sydd ddim yn cyfrannu i'n economi ni. Be ni'n mynd i wneud i helpu ni fel bod nhw'n lle i gyfrannu i'n economi ni. A fi'n meddwl bod rhaid i fod ni fwy creadigol ynglyn â sut ni'n cael pobl mewn i'r lle gwaith, pobl sydd falle ddim yn cyfrannu ar hyn o bryd. A wedyn, jyst i gloi, allwn ni ddim bod yn Wrexham heb i fi ofyn i ti am siwrne Wrexham fel dinas a fel lot mwy dros y blynyddoedd diwetha. Beth y ti fwyaf cyffroes heddi ar y maes o i fod yma ag i gyfrannu ar? Wel, o'n i jyst yn sôn am wrth arweinydd y cyngor, am y tro cyntaf des i'r gogledd erioed, oedd yn 1977, efo na prigodd yr etholiad, yr Eisteddfod yn Wrexham, yn 1977. A tro cyntaf erioed i fi ddod i'r gogledd, nath e cymryd 6 awr, oedd yn Pynlle, o'n i 10 mlwydd oed, ac oedd rhaid ni dod i ganu yn y Steddfod. Ac beth sydd ddiddorol yw i weld y ffordd mae Wrexham wedi bod yn trawsnewid ar gyfer blynyddoedd. Mae hyder newydd gyda'r ardal. Yn amlwg mae'r cwbl wedi helpu hynny, ond bydd yn ddiddorol i weld hefyd nawr, mae byd gyda nhw i fewn i fod yn dinas diwylliant. Ni'n aros i weld os oes... 2029? 2008 efe.
A felly, bydd yn ddorau i weld. Dwi'n mynd siŵr os bydd na strategy eraill yng Nghymru mynd i bydio. So mae rhaid i peidio gweud yn tam bod ni siŵr bod neb arall yn bydio. Ond bydde hwnna hefyd yn rhoi platfform rhyngwladol i Wrexham. Dwi'n meddwl bod e'n bwysig bod ni ddim just yn canolbwyntio ar y ffwtbol. Mae ffwtbol wedi bod rhoi real golau ar y ddinas yma. Ond mae'n bwysig, mae rhaid i ddysio y gorffennol. Mae'n rhoi popeth mewn i basged, ddim yn beth synhwyrol i wneud. So os allwch chi ehelu i'w bod yn rhywbeth diwydiannol ehangach, bydde hwnna'n help. A mae'r ffaith bod ni wedi rhoi 8.5 miliwn o 8.5 y cant o gynnydd i y celfyddydau yn ystod y blwyddyn diwetha, bod ni wedi gweld tair gwaith yn fwy o cyfalas wedi i wario ar celfyddydau yn ystod y dengmynedd diwetha. Dwi'n gwybod dath na amser o ran i dorri nôl, ond dwi'n ni nôl yn y cyfeiriad cywir nawr. Gobeithio bydd Wrexham yn elwa hynny hefyd. Wel, Eluned, diolch yn fawr iawn. Diolch i chi am ymuno ni trwy'r gwynt ar glaw, a joiwch eich llun eich ar y maes, a joiwch yr wythnos chi. A gawn ni weld le i mi myd fis awt nesaf am destun dydleiol arall. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr.